Praise the Lord. Hallelujah. Nisoenggipa sakantikon Jisu Kristoni bimungo rimchaksoa. Unigimin anga ia somoiba kan·dikbe Isolna on·ani gimin anga aganna gita sikengane. Gitrang 96 pod 6-on agana. Uni bimungna kraa gita Jehovana rasongko on·bo. On·aniko ra·bae uni sa·rarango napabo, ine agana. Gitrang 96 pod 6. Tode an·ching nikna gita man·a, jensalo Isolona re·baengon maidakana, on·aniko ra·esa re·bana gita aganenga. On·aniko ra·e re·baesa Isolko olakkina gita iano aganenga. Uni giminsa anga iako aganna gita sika, chong·motgipa na·a bebe ra·gipa ong·ode, chong·mot dake na·a Isolni patianiko na·a man·na sikode, Isolni patianirangchi na·a okkana gita sikgenchim ong·ode anga den aganna gita siken. On·aniko ra·bana gita nanga Isolona. Isolna Jisuni bimungo on·na gita nanga. Unosa da·ode maidakana Isolni patiani re·bagen. An·chingni A·chikrang ia on·ani gimin skangde ma·sijachim. Indiba Isolni rasongna da·ode ma·sibaruruengaha. Uni giminsa da·ode maidakana, je manderang ma·sikujachim anga indake aganna gita sika, Isolna on·anide bilongen gamchata. On·anisa salgiona dakanggipa rama gita ong·a. On·anisa da·ode maidakana, salgini do·garangko ona gita open ka·na gita man·a. On·anisa, Isolni on·anisa. Nang·na patianirangko Isol do·ga oe on·gen. An·ching Isolna on·osa ne. An·ching 1 Samuel odhai 9 nioba an·ching nikna gita man·gen. Jensalo Saul Samuelko grongna re·baengon maidakana, on·arangko ra·baeha, ruparangko ra·e, on·aniko ra·esa re·baa. Jensalo on·aniko ra·e re·baa, unosa Samuel bina tik ong·gipa ramako, bina Isolni plan-ko, programko agane una prophesy ka·a, nike daka. Uni giminsa ka·sara ripengrang, angni jonggipa nogiparang, angni aganna gita siken. On·anide bilongen, bilongen patianisa ong·a. Nang·na bon·angani ong·ja on·ani. Indiba maidakana, Isoloniko nang·ni receive ka·ani cholsa ong·a. Isoloniko nang·ni patianiko ra·chakani salsa ong·a on·anide. Uni giminsa nang·na on·ani somoi ong·enga ong·ode, cholko on·enga ong·ode, uako watpaknabe. Badiaba somoi indake re·bagen, nang·a Isolni manderangko gronggen, ba Isolni manderang nang·ona re·bagen. Indakgipa somoi sokbaenga ong·ode, uade on·ani somoi ong·a. Banoba offering-rangko ra·arangko na·a giljarango chagronggen. Uade Isolna on·ani nang·ni patiani sal ong·a uade. Uni gimin ia salko watpaknabe. Aro anga aganna gita siken. Je manderangan sae dongenga mo, sagipa manderang daka, mitamrangde pamongrangko Isolo bi·na gita aganatgen mo. Isolo bi·ani ja·manode an·seng bebeahaode aganpile on·naba dongjawajok mo. Nirike daken. Angade na·simangna agangen, sagiparang donggenchimani nisoenggenchim ong·ode, na·a chong·mot Isoloniko, na·a an·senganiko nangnik chong·motgenchim ong·ode, ne. Sastro agana on·aniko ra·esa Isolona re·babo. Uni giminsa da agangen, na·a chong·mot sabisioni na·a an·chengna gita sikode, je mandean nang·na bi·chakenga, je mandean nang·na bi·chake nang·na mol·molenga, ua manderangna on·bo Jisuni bimungo. Aro ua mandena on·engani chanchigija, na·ade Isolna ua mandeni through on·engani bebe ra·bo. Ne, unosa chu·gimik Isolni totally an·sengate ong·gen. Sastro bang·a iarangko anga agane amchakjawa mo, da·ode dikdiksanode anga bon·e aganatna gita man·jawa. Uni gimin jensalo na·a Isolna, Jisuni bimungo Isolni nokolrangna, Isolni manderangna on·gen, totally Isol nang·ko an·sengatbebegen. A·chik a·songo da·ode maidakana sagiparangni Isolo bi·giparang bang·pret. Phone gita Isolo bi·atenga, an·sengenga, bang·a. Ne, mitam manderang maina an·sengja, uarangko uijani a·sel. Ne, uni giminsa ka·sara ripengrang an·ching iarangko uina gita nanga, saoba nang·ni saanina ba mainaba bi·enga ong·ode, ua mandena Jisuni bimungo, na·ade Isolna on·engani bebe ra·esa on·bo, Isolni patiani unosa nang·ona re·bagen. Isol nang·na bang·bee patiochina.